Dyma, fi ffansi cael go ar wneud cacen neu pasg. Felly, ymlaen â ni. Yma gennau siocled wedi torri lan 200 grams. Gennau wyau siocled fan hyn i addurno. A fan hyn gennau cereal. Chi'n gallu defnyddio rhyw bynnag un chi eisiau. It's really dim ots, ond mae'n mynd i bod yn delicious efo siocled. Byddwch chi angen sospan eitha fawr a dŵr poeth. Llenwi hwn lan, pretty much lan i'r top. Shabam! A tra bod y tegell yn berwi, beth am bach o dans. So nawr, tirda fi. Helo! Fan hyn gennau'r sosban a dwi'n mynd i llenwi y lan efo'r dŵr poeth. A nawr, dyn ni'n rhoi powlen ar ben y pan efo dŵr i fewn. Fel yna. Troi'r hob ymlaen. A nawr, dwi'n mynd i ychwanegu'r siocled. Dwi'n lyfio siocled. Bo'r siocled yn dechrau toddi. Delicious. Grêt, mae hwn yn edrych yn ardderchog. Fi wedi troi hwn off. Dwi'n mynd i roi hwn i'r ochr. A nawr, mae'n amser am bach o bash. Byddwch chi angen chopping board a rhywbeth i roi whack i rein. Crumble nhw lan. Be dwi'n really lico am y cereal yma yw bod e'n really mynd i edrych fel meat, so proper Pasg-like, proper Pasg. Lovely! Mae'n edrych fel hay neu rhywbeth. Reit, nôl i'r hob eto. So mae'r siocled mewn fan hyn a cofio mae fe dal yn dŵr poeth o dan, so bydd yn really ofalus. A nawr mae'r cereal yn mynd i fewn gyda'r siocled. Yeah. Ni'n mynd i cymysgu e lan. So nawr, ni'n mynd i troi hwn off. Wneud yn siŵr bod chi'n wisgo menig. Rhoi e mewn hyn. Gyda'r llwy fawr, ni'n mynd i cael y mixture yma a rhoi e mewn i'r kisses. Nawr, maen nhw bron yn barod. Yeah! Jyst mynd i roi mini eggs arnyn nhw. Ta-da! Yeah! Dwi yn really hapus efo rein. Maen nhw mor cute! So nawr dwi jyst angen roi nhw yn y fridge am tua awr. A wedyn mae'n amser bita nhw. Hwn yw'r moment of truth. Delicious. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo. Os chi'n mynd i cael go adre, rhoi sylwad isod a gad i fi wybod sut nath nhw troi mas. A plîs hoffi'r fideo a na i weld chi tro nesa. Hwyl!